Onde itagete kuchesa. Mwalimu ngoro. Unoshia motore metata. Check yangu. Sema abu. Ana nainu mwaba chonjo bwangu. Nemengole yoro. Bete. Iwonjo ile ngato kuchesa kwa. Cho siringi. Tukura chesa alafu tumakora next ne ito kwa. Ito kora akacho ibe. Yes siringi. Bani ngoto ito. Siringi. Mungu to ito. Sawa. Ndio yo kabisa. Sema wasi kiraya. Iwana njerase? Umeona nje namba ibe. Ndio mutanga niona namba ibe. Haya. Tango yiki. Saukia. Sio kare kete hiyo. Usimuona nganyere ngoli. Yeto konyara ke. Usimuona nganyere ngoli. Igorole. Sio motebi ange yagwa. Agi. Ma, tinawo debi ngenteke mo konyara. Usiemere kwandu usio. Ngenteke mo konyara. Ninje ngenteke digamba. Yatokoro. Gamoro. Ndingwaje seteli omweli. Ata njene injinia. Weka. Iyere limali tayari yacho ile yebo. Churu toma tipine lyogwa. Digamo no. Uikole. Toya ya pi. Dinjo? Toya. Oro jonga na majiko bang. Toko bundiza wona. Ya muora. Sokeri anga. Ani wete fura. Ahora baraga. Ngenteke mo ali ari njengoli. Digamorole. Agwa ngwe ndengene biyonse. Digaji ya katikati. Tage tiosie mona. Abona abatebi nga ngenteke. Ngenteke tage tikende. Wono nini? Ganya. Wono ganya. Chionsi. Analia. Tiosie mkwate miyonde. Tegerera. Ake yono. Soke yono. Soke yako. Ano kune ke ngoro? Weka. Lakini wono noje. Ma, na bata ngene. Kwa bata ngene ngenteke ninje. Moyo. Usia magana kadini. Ma. Warali de bon. Ama nyo Na bata vinga ngenteke ni. Ngolo kabelo sio. Sio mwa tunyole. Age. Raundi entaide diga. Ma, na bata vinga ngenteke. Sio mje zangu. Inje na bata vinga ngenteke ni. Na bata vinga bi. Next yoba tangu inikirizi pole bwa ku 2020. Na bata vinga. 2020. Nandi na inda ali bila weka. Nandi karomo. Teba morole mboro. Yeah? Aki. Next yoba tangu 2021. Yanyora. Kwa ile pesa na na ukabesi ungironelia pesa ya mto. Pesa ya nongironelia. Nimbu aje chilesa bwana. Teba kore kore. Ngoli ngwi chikoen. Aki. Eya mutu. Aka modu. Yuno shema kwani. Ma. Siasa. Tobo change waso isiri. Ya. Yatura akora. Akora. Ubiko isiri. Yatura akora toma uchesa 2020. Wana basi muzijira nobuko nani? Kara cheso bwa Osie moro je twamo kabesi na ande ndori komo. Woni nani? Ama kenani waro ya toje kama. Ya. Osie moro je. Osie motiga ya ke yiga. Aye. Ma, ora. Sie mona. Ora. Na bata vinga ngenteke. Amo ali ani nje kubali. Inuko za kubuganga ki nga mo kon kabesi. Osie mono bwa maelio, osie mono akora ne pa ndo gobe. Aya kwa.
Ake rangi ga. Wana. Abana bari. Ulitaka simu. Tobe ko siri. O siri. Usimu kwa mali wali. Ero. Ulo kwa mali. Leta. Ite ko tena. Ana kali ngure ya. Dale iron. Meto siri na nene. Biya more. Biya tole. Ayoro chembe betul. Aya tata. Biya tata. Ingi. Ingi. Ngiye kama kora. Ngiye kama kora. Kitoko kora yani moro jingang kora da mai sumu tapat. Kora. Watu manya Ah. Chengo tiba sasa anda. Nani? Osiem. Watu. Ke. Bwana wewe ngi? Ya, nduriko go itanjwa kwa bwana. Kara abangina bakara tikanga mangana kara bwatu. Kara tikara mubwatu kalende iko. Kara mubwatu kaka iko. Ya, yango tamare. Tari ko tamano tole ka. Wa kara mubwatu ka. Wana ngonga kara. Tata. Use tokoligeti obolete. Ndu twachira so buya ega kitwa ko. Ndi geti aradia. Muga ko yomo kimana ara moko. Ngai ngai manya tamang. Njedinde. Tanya korara nyomba. Baboli. Ngayo chikwara to tevia. Kwa kumire tunaisukuri jeto tore. Okay. Nyasa. Ngaki mora tebe ngaki ngayani. Ngakiogenda tata. Nekigia gochandisi. Utarikorara norara nyomba. Osimo to kora ngasibuya. Enjera moko mbwate gesa kwe. Nayo tagete kotama kuna bono gakyo kotama. Osimo ke. Tato omwana wane osiemwana. Inkigia gochandite koru nyomba kora yewie ka inkingi gochandite gocha gwaka korondo iko osiemo. Njema yete. Eh? Tiga go sumbwa. Nje no mwana. Tato omwana wane osiemwana kana gokindiri gatata kware gonko. Yani oroje tutigete chibesa ganga bono tokoli chibesa ga. Aya ne bintu konte bibyo ko wena. Ngosi ne chibesa nkuli. Okorigia. Nabo chibesa chikori kiguga. Inke kukwarora twale kokon. Aye ndu. Moro kiye keningi. Chitali chibesa. Korona. Okay. Korona. Corona ngosi ne chibesa. Nere kamenye tisiko. Utariko changa. Osimo to kokoro gendanga tumena mando banya ningago. Asinara go chorara bana. Osimo to Yani ngosi ni nyonde. Ya nkwanya gocha. Nkwanya kondo. Ya nkwanya gocha. Ya nkwanya gocha. Nkwanya gocha tato omwana wane osiemwana gakio omwana wane kokwabeire omonto. Njenkora ari chikoni. Yani ngai yo wamenye. Ngayo koragira. Twaborerire mu mura. Amangana yo koragera koro kunje no muntu mugiri. Mumboria. Bono nje nkwerigerinde. Yani osimo iko obugumo boko sikunka toliko genda. Tigamba debi. Omanyete. Omuntu. Inkwanya konyora no. Omanyete nkogenda narara chikoni. Nekere nkorara chikoni. Obukima no ogotiga. Taribu. Aya mura. Tutiga mangana amangi. Koraiga. Osiemo tato mwana one. Togendeka. Togendeka. Bwana china ko nyosimo na. Osimo chibesa chane china ko Tiga. Karanga chibesa. Bono ngakimoko karayo. Chibesa chane karati karanga chibesa. Ngaye bono ngabone besa ya nje mura ngebesa. Moe besa manya ko. Chibesa chana. Moe besa manya ko. Karanga besa ya ne. Tiga toma. Buat. Taranga besa. Tiga toma. Osimo koroto. Osimo koroto ai bono. Osimo koroto. Mamo mina. Ta kwana besa jito. Ngakyo kwana ne. Ono osiemo kwarra. Bono noroje bintu mo. Mokoreta chibesa chine mako. Kimota bono noroje ne chibesa twale na korosiga. Manya ne chibesa na koro. Utakubali toka nikuchukora. Enda morete. Kana mono osiemo. Morete chibesa. Mako ine ya tunesi.